Owokugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Kuloko akuqali ngoko okomoya, kuqala ngoko komphefumlo, kwandula ukuza okomoya. Oqala umuntu uvela emhlabeni engowomhlaba, owesibini umuntu yinkosi ivela ezulwini. Into ayiyo owomhlaba makwaba yiloo nto abomhlaba, kanjalo into ayiyo owasezulwini makwaba yiloo nto nabasezulwini nabo. Nanjengokuba siwuthwele umfanekiso wakhe owomhlaba, sowuthwala nomfanekiso wakhe owasezulwini. Kodwa oku ndiyakutsho, bazalwane, ukuba yona inyama negazi ingelidle ilifa lokungaboli. Bonani ke, ndiyanixelela imfihlakalo: asikulala kokufa sonke, kodwa siyaguqulwa sonke ngesiquphe, ngephanyazo, ngexilongo lokugqibela. Ngokuba ixilongo liyakuhlokoma, bavuke abafileyo bengenakubola, nathi siyaguqulwa. Ngokuba okubolayo kufanele ukwambatha ukungaboli, nokufayo ukuba kwambathe ukungafi. Xa eke oko kubolayo kwambathe ukungaboli, naxa okufayo kwambathe ukungafi, kuyakuze kwenzeke lizwi libhaliweyo lokuthi ukufa kuginyelwe loyiseni. Luphi na kufa ulwamvila lakho? Luphi na desi uloyiso lwakho? Ke kaloku ulwamvila lokufa sisono, namandla esono ngumthetho. Masibuleleke uThixo osinikayo uloyiso ngayo inkosi yethu uYesu Kristu. Ngako oko, bazalwane abathandiweyo, ibani niqinile, ningenakushenxiswa, nikholisa ukwanda emsebenzini wenkosi ngamaxesha onke, nisazi nje ukuba umzamo wenu ayiyo into engendawo enkosini. Amen. Masiqaleke le nkonzo ngokuba sicule kumaculo ethu hymn number 337, hymn number 337, "Ndisondela kuwe, Thixo wam, kuphela ixesha lam emhlabeni, kusondela ukufa ndize phakadeni."